Byari biryoshye bamenga ni naje maze sinari dote abakongomani sinari narahonjeje ngo byari biryoshye bro hari abantu bari yisondetse abere yari yisondetse basari yisondeka gusa pasi natoye udufiriti tubiri ne kubera ikinyeri Chibaza ati none chama nawe wari yisondetse ariko ninda yari yashatse guhaga we menene Chibaza none chama nawe wari yisondetse Cyane ko dufiriti dutatu inda yari yihagije ku nguvu inda yari yagumubwimba urabona ko no kwicara nk'umugaye nijire wayikubise ku ntebe je ejo murubanza kwaka murubanza kwa nene muri kwanza kwa nene nicara uku nijire y'ikote yanga numvigira iturike cyakura bashaka abantu wenge ndahiga ikintu cyotuma bigenda neza ndabura ndavuga ati basha mbeba ndabaza abantu mbe bavuze ngo ibiyeri biratuma umuntu agira ngo cyana sabikiye kirako umuntu numva wapi none canda pa basha oya batubwira bazuzu ngwareka kirana niye yonza ntahazi nari kurya kandi na chama yari mazi nje nari mbanze sana nari mbanze njewe just nige twenja una image kuda na deki Yo telefone nje ndayiba shanta nizo hari numenge ni ile na iPhone irabiye iki kamera kuri kamera dushize ko no kuntuze mugabo ni oya yo ni kamera Sony market 3 ntabwo ari telefone mugabo Kersa neza kamera tunafanya na kamera jamaa anaanza kumsalisha ngo Paola Sony yo ni kamera Sony Darubio agafone atire hadize ngo musumiko kandi image yayo iryoshe iri muri control Nani ufate kuhusi How are you? I am fine. Turakizi sha. Tunitega gishasha kuri Dani Films Company. Dani Films Company. None kutabivuga ndabikuvugira. Coming sinamaze gushikaho kera. Ahubwo bagende bagire kakana ukazogera. Sister Nabil. Comment ça va? Production yakino gishasha cya twitwangira gishasha cyitwangira kino cyawe gishasha ni filime nyene zose inkuru yanje kuri Dani Films Company ya niyo basanga inkuru yawe None inkuru yawe ni ukuvugana ubuzima bwawe twagerageje gukina ku buzima bw'abantu nka batatu urabye ni inkuru zitatu zicomekera zubakana wewe usimbiye ariko wakinye true story wewe oya si je ni ikinya nakinye kuba ndazi nukura kina mukuri nuko ni ukuri nukuhe wako kinuri musaza wako kinuri iki muri ukuri nuko ukuri nukuhe ndo mutama byanse mu gitanda yambwiye ati ngicuba ivyuba nibisezera ubutama byase mu gitanda ngicuba nibisezerana muranyihanganira nivyo sibyo none rega birashika ariko ngangiye acha bakora bien uramenye ntumpera umwarishano Muzima nibikora neza kwa Dani kandi vraiment ntako atagira kumuha abagore beza ibaze vraiment kumuha umwana w'ingidi umwana nkanje gaca amufisha ubusa none nunajya ngo hapi ngo reka ngo muramenye muri episode yarendiyeho bazonagwana nanje bazogwana imbere y'imiryango bavuna anje badoshamo gutwara ubona ego kwe nuko bata abantu bibagora urazimana nuko abantu baraba filime batari bugera indani babonye ufashe umugore nabi nka anje akunaniye yakurahiye mu gutwara mu isegonda ugatereka reka jewe rero umuhungu ushoboye umuti azamutore ko je byaranani ijya kategori nayo visi ijya nimero cyakira tusisho ijya nimero si wawe si wanje pe pomboka chama ni waramuremera burya arigera kina ari umugabo w'umu agomatera mada umugabo n'umusore cyende umusore no kuvunagura mfata baba anyi bananiwe kocara
ariko cawe Marisu arakuze kuva duhura twahoye anganuka uko afite ikibazo cy'ubugufi hakura ngo biboneke je kuva ndamumenya ndamubona rero nimubwire ngo n'umwana arakuze genda gasaza umusaza yagiye kumugora we azokine ari umugabo urya yagiye Jeune Marie ya shushu wawe mushe Jeune Marie na Keve byojo inde na Keve ari rasi na Keve wewe na Keve Keve wawe ndataratse ko ari makaro Keve mwumvise ndavye ngene byose neza nta kindi igihagararo na agapo chocolat ni filimi bivuga uko iki boss amona twakine igikene murakurikirana mu kwinjira muri G5 Kevin waherutse nawe wamukurikiye cenyire ku amasaha ni mama urumva rero bari baranyi oya coming soon tuvugane Sari umeze neza ndakubaza ikibazo kimwe gusa neza c'est vrai merci ubikora kuri indi kuri mama na papa mama watwenguko mama yitorere je Marisu ndimo ndapostinga ndakundusha ndakwereka kuri screen paper duhera ku muntu wa mbere ngaho murasa turamubona yo yazimye uri kuri kamera sheri kandekara mama wanje aho utuye bakwitwa gute aho ubaye mama wewe yanyise Alene banyita Alene kenshi uri Alene wow utiranywa n'imfura yawe oya imfura nditwa hama Alene niryo riri abandi bamenyereye ngo mama magara Alene itore abiranze jewe iri kuri identité Alene n'umuzi Alene n'umukobwa ariko yashitse erega urano uyu muvuduko igishika ko Alene ngo umunyeshuri oya n'umukobwa ni n'umuactrice cyane n'umuactrice anabizi uratese urafise umusheri ufise umusheri ndavyite gute umufiance no uri approche hari umuntu ari approche ndafise abagenzi ego umufiance ntawe ndamukuronderera oya ndamukuronderera oya ubwo uramufise ntawe mfise ariko sinshaka kuwonderewe n'abantu uyu muhungu atari mwiza anatena neza ni bogari uwo mwanyiriye sinamwanse ngo sinshaka ko ari uzoduhuza bivuze ko nabyumvise umenga gato ati apana wowe ibyo uriko uravuga ngo umundangire kandi nawe ari umuntu yobyigiramo wenyene akantu wakumvise bro ubwo iyo ni pasi iyo ni pasi bivuze ko yuko mbenda kubaza kure niyo ejo y'abahungu ukunda ejo y'abahungu nkunda tukaza bigoye kiri tricky icyo kibazo kiragoye nta nishoboka rero bampaye ihane gerageza umbwire basi ibintu bibiri ukundira umuhungu yareka ujya comment ufise umu ex ukuvuga ngo cyane ngo ni irobo umu ex wamukundiye ngo ni irobo urumva ngo nta bantu bamfasha nawe okay urashitse muri ville urabonye umuhungu nyene muya ateye neza ari bogari nicaye ukundira umuhungu biravana vrema ndakunda karaktere y'umuntu uko ateye aguca bugufi atahura uzorashiraho rimwe muntu ku kwezi uhura n'abantu bangaye bakubwira ko bakunda pour l'instant nyene novuga ntumbazi sindabiha umwanya n'agaciro ntabyo mpara ko ndayibona ariko ni benshi wasanga aratanabahaye uyu muhungu arimwo ariyo muhungu okay ramusaya abakunzi ba G5 hey abakunzi ba G5 ni Arlene iradukunda byose birahano link nyishyize muri G5 basiri mu kubaganira n'iminota nka 10 basivise n'abantu bakwitege mu bikorwa bya G5 cyane gose munyitege soon
tugiye kubaha ikintu kizima hari waratanga ibikorwa muri G5 kandi turakwishimiye nanje ndabishimiye cyane merci okay niyo nkuru Daniel cyambira musa abakozi ba G5 sari abakunzi ba G5 production nkuko twabivuze ko dutegura ibikorwa bishashe kandi igikorwa gisukuye kizoza ariko waratwimye filme sha ijya filme ishusho y'umukobwa narahebebye byarangiye babirangije abana b'abantu ariko urumva niyo mpamvu nateguye inkuru yanje kugira ngo mbabwire ibyabaye ku ishusho y'umukobwa nabyo indani birimo izosohoka itariki 6 nibyo izosohoka kwa gatanu ubwo ni itariki 6 ko biri kose bamuze mugerageze mudushigikiye comment mugerageze partage no kukazogera muca mubona ndibaza mugerageze gushigikira impano y'abantu bo ngaha nyene kuko babikenewe abantu biwacu kuko udashigikiye impano yabi wanyu ntushigikiriye ahandi ndababazwa n'abantu bajya gushigikira impano z'abandi urumva ngo nta filime zibaho mu Burundi kandi twaragerageje turapambana turemera duheba imiryango yacu amafaranga turashiramo kugira sinema ndundi shike kuri indi level ariko ni mubibona ndabasabye ni mwikebuke mukundi iby'iwanyu iby'ahandi bize mu nyuma abakunda cyane nk'ibisanzwe n'inkuru Dania ciao ciao ya none kunyirukana ndi kumwe na madame mama Iva ni muvugana na pasi tuvugane urahawe ikaze muri G5 Media thank you Ramusa abakunzi ba G5 yambu G5 none twege aba G5 ko twashitse kare mwe muvuye hizi sa nene byatugoye ama déplacement muri ville déplacement n'ikibazo wihangane ncamake mutwa ko ndabona fresh air ari uko thank you fata chese kibu okay twari bwaze kuvugana je nawe abakunzi ba Meme Official mbe Meme Official gihe Meme Official ndo huyu sindinga ariko nta kintu turonka nta link turi ko akora muri babuke aracari umwanya uriho mwanya umyaka dufise gihe kiracyahari antu kuvuye ahantu imodoka wari urimo irimo climatiser ntiyari nyinshi cyane yari ujya mu nyamatara ujya muyaga wijya Probox the CEO Ramusa abakunzi bawe abatakubuzi bakwitwe gute tuko bashubanyite CEO irakwiye nakunda ramukanya abafana ba G5 okay the CEO yumva gute ufise runo gwaruka ufise abantu b'abapere bubatse amago ingo bubatse bahevye ivyabo ariko baje muri G5 bereka presence yumva gute umva fresh nyine ariko urumva presence tuza kwerekana ko nabona aba G5 bari muri team turakorana dukoragazi kamwe urumva guhura aba birenze ziratuyaga iby'akazi salama uyumva gute ibintu bya biri ku murongo ufise watanze iki ni ayimanuro tanga amandi matimu bintu byabo bikaja andi matimu nta manuro no bakobera ko no ndabinjiriye sinzi uburyo byabo bitunganije nibaza ko bimeze neza we ni strategy ukoresha na jewe novuga ati wanje mbo nimba bimeze neza no gushima Imana burya nta muntu mujye muri aryoherwa ibintu bitameze neza ibintu birimo ingorane birimo ikibazo biba ari fresh iryo rijambo ry'umukuru twagerekwa icyamamare Bombo Clad why icyamamare ni izina ryanje why icyamamare Sasa ikibazo kubengekera nagoye why icyamamare kubera iki icyamamare kubera ko ari icyamamare kubera ko ari icyamamare kubera ko nitwa cyamamare gute ndacavuga gute nijyo nisiko nakazi why bro mbwira gute icyamamare ndanga kuvuga uranze maze ibindi nakubwiye ni izina ryanje kandi ryaje kubera akazi amazina yose ni indi
jewe ni wangamiye muri content yivuga wivuga mu izina nabivuze kenshi no burakaka bro hari abantu batarakora subscribe hari abantu bwa mbere bagiye kuri YouTube bavuye hehe mu misozi babonye no video bashaka kukumenya urinde ndicamamara kandi uzokomeza unzi uko nyene gusa niba mukora muri pafu uzontegere nze kudodora nzohita ndarikubwira yo umusaza none kubona ufise iruki nk'iy'abasanisano wowe umusani uririmba indirimbo yagutse ndi musani senzi ndumumiga umusazi yizi dread yo wowe izi dread bivana no kungena wumfashe ufashe nk'umuniga ni usengera he ufashe yo nk'umusenzi usenga he ufashe nk'umusani ndi musani usenga he Josenga Imana buri shambi okera musakunzi wa G5 Justin Nabil baramumenye cyane ikibazo cy'uburofu why Nabil barakubaha we Nabil because Nabil n'umuntu ugiye gukinira none sindakibona neza Nabil Nabil nyene Nabil why nakivuze why Nabil why Nabil because Nabil jewe ndikunda naira ushaka no gusobanura burefu arere inbox ndibaye rinini umwitwe khene Nabil akoshariza platform ntabyo ntushobora je niziyaga mu kama none ndibaye rinini y'iryo arene following cyane tuzovugana arene ni munjo baramumenye cyane ndana basira yuko tugiye kuba ejo nahiga wow akoze ushaka amasaha Mary 5 ahubwo ndabaciye enjoy bro induje thank you isheshatu is Brian okay ni nene iteriteka Njoo mie huyu. we nani Mimi nene. Sijui kuongea. okay nene ipresente mu Kiswahili Mimi naitwa Nene. Naishi Msaga. Hapa tuko Munama ya G5. Nama ni nini mu Kiswahili? Na inama ni niki mu Kiswahili? Ndabizi shaka wereke. Turi tuko munama ya kuongea vitu vya G5 production. Tunamshukuru Mungu. Mungu aliitika tuko basi. none endelea Endelee wapi? Mungu Tunashukuru Mungu. Tuko hapa kuongea. Najua kuongea tu. Nacho Kiswahili nicho gufatanya. Okay, jamu sakunzi wa G5. Nawasalimia sana wapenzi wa G5. Tunawapenda sana. Tunawashukuru sana kwa kutuangalia. And then nimesahau nini? Nikumbushe vitu nimesahau. Uambie mkiswahili wewe na mimi mko mnaangalia. Unajua Kiswahili? Mimi peke najua Kiswahili hapa G5 sio. G5 na KRC. KRC ajui KRC ngoja legada kuvugisha. Ingo. Sasa ajua hata kimoja lakini mimi. KRC. Ati wewe ajui Kiswahili. nakijua vizuri. Jipresente mu Kiswahili wewe. Naitwa Kersi. KRC. Naishi hapa Bujumbura. Mashauri ya fungus. ya G5. Mashauri ya fungus. Mashauri ya G5. Yeah. Uko actrice. Yes. Bewa chagua wote mu Kiswahili. Ndio. Mko waingizaji. Muingizaji. Muingizaji. Mimi kwa muingizaji wa G5.
Okay, Kersi. Ramutse abakunzi ba G5. Abakunzi ba G5. Wapenzi wa G5. Nawasalimia. Niye peke. Sawa ni umuntu wa mbere atazi Igiswahili muri G5 rero. Kevin. Amazina yose ni iki? Mimi naitwa Kevin Nduwimana. Naishi Buterere, Bujumbura, Sauza. Hivyo tu. Sauza mu hoteli. Kwa atasi. Baitwa muri Sauza. Sauza. Oya, ivyo bintu muko natubesha. Mu hoteli kujya kane. Nibibaho. Hari amabarabara ngaho. Okay, ramutse abakunzi ba G5. Wapenzi wa timu G5 na wasalimia. None Kevin. Sanze kina muri G5 ko tubazi iminsi tubona ibikorwa byawe muri G5 gute ndi mushasha muri G5 abamaze gukora ibikorwa bitari biki iminsi mare. Uyumva gute uri mu muryango wa G5? Niyumva neza cyane gose. Naje mu muryango nakunda nanye sanzwe nkunda amahirwe ndawuzamwe urumva n'ibintu biri good. G5 warasanzwe yikurikirana cyane gose. Niyo filime wakunze yakorewe muri G5 avuga je iyi filime iri top ya filime nakunda cyane ni Impanga. Impanga wayikundiye? Musanzu nakunda story yayo nakunda n'abakinyi bose. Wow, ubu nawe usanzwe uri abakinyi ba G5 naje sigaye ndi ndani. Wow. Merci. Mwiriwe. Bon. Ikintu cya mbere ndabashimiye ko mwashoboye kugera hano nubwo mutubahirije amasaha nyine sinzi impamvu. Imana indinde gushavura nashavuye. Imana indinde bihere ko mu buzima ndakunda kubana n'abantu turi kumwe birangyohe. Mbonye abantu tutari kumwe turi kumwe mengo biramvura ukuntu. Abantu tutari kumwe turi kumwe biramvura ukuntu. Akunda abantu tuba kumwe turi kumwe. Saa 9 na hafi sizeri n'ibindi bintu ubu tuba tugira duheze. Bon, cyo cyaheze. Hama ndashanda amenyesha impamvu twahuye kuno mugoroba. Impamvu niyumvire ko twohura si yindi. Naje gusanga abantu b'umuryango umwe canke bafise ico bahuriyeko. Sibiza ko babana batagira igengo bicarane baganire ukuntu babanye canke ukuntu bariko barakorana canke ku nyungu z'akakazi. Nibaza ko n'abajya bakora n'ubuye dusanga weekend bagiye bakaganira by'akazi ko karagenda n'ibindi. Twebwe rero naje usanga turi abantu dukora ibintu bikomeye cyane bikuru. Navuga bikwira ku isi yose. Rero kuba dukora ibintu bikuru bibi. Urumva ko bikeneye ko duhora tuganira kugira ngo turushirizeho gukora byiza. Turushirizeho gutanga byiza mu bantu badukurikirana. Kubw'ivyo rero mu kanya dufise gatoya ngako bwamaze kwira buriko burira tubaza guhanahana ibyumviro tuganire nabiriya hamanda bashore no kuba presenter bamwe na bamwe tumenyane kurusha hanyuma nitumara kumenyana kurusha dushobore kuganira turi umwe sibyo. Kubw'ivyo uyu sinzi ko hari uri muri twebwe batamuzi neza ndacanda musigura yitwa Dani. Baramuzi kera cyane brada wanje n'umuvukanyi tubanye neza tumaranye imyaka kuva ntangura nka sinema ndibuka nima nagiye ngo ari 2019 cyagiye guko duhurirayo batangwa turakorana. Yari umuntu agezweho cyane muri sinema bibaho iseri yitwa bibaho abantu bose bamukunda buryo naje navuga ati umugabo kweri jewe narufana yego kabisa.
rero nawe nsanga nawe nyene nuko nabaramfana urumva Bujumbura Ngozi twarafanana ariko rero ndashima kuba tubonanye tukaza mu gisagara twakora twarabandanije n'ubu twaba turi kumwe ndabimushimira akaba rero yitwa Dani akaba afise groupe yiwe ya cinema yitwa Dani Films Company mugende kuri YouTube bandike Dani Films Company mucamubona afise n'ibikorwa bishasha ariko aradukorera iseshasha agira dushikirize urumva rero ndamusiguye kuba ataramuzi ndahejeje kucerekeye Dani kandi cyane cyane sinamusigura kubera twebwe ndamusigura kubera uko aradukurikirana amenya ati Dani ninde ndibaza nagusiguye neza wasiguye neza twavanye kure kandi ndashimana ko nta kintu kiraduciramo ngo tube twagira kuna kuriya nk'uko mbona abandi bikurikirana ukuri nishimwe uko banasibya bose kandi merci beaucoup kubera ko nawe wambaye hafi nta mwansi yaje gavuge ngo egezayo kangumiza impande murakoze ndashimye kweli aho kari mwicara uyu muntu asa n'amafaranga umuntu asa n'amafaranga muramubona G5 irafise abantu bazima barenze batagase bameze neza yitwa Munezero Emeline Nene official ariko mbandanye ndagupresenta cyayo bivuga okay ni umwe mu bantu novuga twishimiye muri G5 umumama w'umwana mwiza akunda ibikorwa adukunda kandi yitaye ibikorwa byacu atabujyajya nkuko ndabibona rero tukaba tukunezererewe kuba uri kumwe natwe kuba takuzi mu bo batakuzi bakumenyereho ariko nawe nimba ufise ibikorwa bishasha cyane no bandagusiguye neza urashaka kwivuga gatoya ugira tukumenye byimbitse kuko je mu ntego mfise ndipfuze ko tamu G5 numwe azoba adafise YouTube channel wiwe adafise ibikorwa byiwe akora kandi G5 abigizemo uruhara kugira ngo abigereho ndabyipfuza kubw'ivyo rero nimba hari ukundi kuntu kundi noba tutazi bidusigura mucamake byinshi yabivuze boss wanje nta bintu birebire no kongera ko kuvyerekeye ibikorwa byanje suni bizoza kuri Nene official ntacyo ndatangura gushirako mugabo bukebuke bizogenda kuko igihe turacagifise sawa murakoze cyane ngire ndakavuze azogera igihe ndabashigikire kubijanye no kubafasha gukina amasinema yanyu mu buryo bwo kwagura no gukuza ugwaruka canke gukuza impano gukuza abana ba G5 tuzobashigikira mugira ibikorwa byanyu umunsi mwabishaka ako kantu mwakumvise gahewe kandi ivyo ndabivuze mu ntumbereze ko ico kintu ivyo ndabivuze bene umurango babona umuntu ari muri G5 ayikorera n'umutima we wose n'urukundo G5 irifuza kuzomusohora ikamuha filme imukoreye ikamusohora akaba umwana wa G5 yasohoye ariko adaca dutera umugongo tuzogirana amasezerano dukorane tumusohora ariko agume dushigikirana donc no kwagura no kuvyara no kugira umuryango tugira imiryango myinshi dushobora gushigikirana kubw'ivyo tuzobona ko nitumusora adaca dutera umugongo tuzomufasha tugeze kuri uyu mupasoni nagira widondora ariko ragukurikirana nabonye atadishino inzi kubera nyene nturakeye ni mushasha ubw'ivyo rero nshobora kumudondora nabi uko bavuga ko bose birakwiye ku mazina nayo nivuze ni Arlene Iradukunda ndi umuji ndi mushasha kandi ndishimye cyane kuba muri kino kibanza kuba umwe mu ba G5 mwarahezagiye okay mwabyumvise ibyo yavuze nibyo yavuze ngo umuji F ice ni ice cream ni ma ubundi timu yacu kujya ubona yitwa Diandome yitwa G5 Production Company G5 Production Company ikaba igizwe n'ibintu bine bikorerwa muri G5 G ipresenta gospel hanyuma F igapresenta filme hanyuma I igapresenta ice cream mu bikorwa dusanzwe dukora hama iyice igapresenta comedy
rimwe na rimwe gidutera comedy yo twagize nivyo niyo mpamvu mu majambo yose ica yitwa gospel film ice cream comedy wumvise amajambo yose gospel film ice cream comedy no ico kiraheze ayo jya mugabo nawe wifresher asa nabagaza asa nagwa gasoro nawe atwidondora ego ku izina ryanjye nitwa Kevin Uwimana nkabandi umwe mu bagize umuryango team G5 nkabandi mushaje abakandi nishimira kuba ndi umwe mu bagize umugwi kuko nisanzwe ndi umufana urumva nisanzwe ndi umufana wayo ubuha naho nkaba ndi umukinyi ni ibintu biryoshye kandi bindyohera cyane uriya mwigeme nawe reka ndamuvuge ko gatoya nawe ndamuziho byinshi ndabishimye ubwo rumwe okay uriya tugeze ko ni Ange Sierra benshi baramuzi mu masinema kera kina masinema atari make rero muri kano kanya abarizwa muri G5 benshi barabizi nibaza ko ibindi aca byivugira ariko ubu no mu G5 represent abantu nanje nitwa Ange Sierra ndabihora n'Imana kandi mu G5 sinzi ko ari ibyo tugeze kundi muntu rero akomeye cyane ari umuntu tugeze ko akomeye cyane twavanye kure mw'abantu tumaranye imyaka ngira amazi twavanye kure ari muri ba bantu twahuye kera nka badani ni Kesi Adinete muramuzi umukinyi mwiza cyane twatanguye akiri umwana ukina sinema guhera kuri za My Family za ni nyinshi za kera rero nkabashima Imana kuba ngeze muri iki gihe turi kumwe tumaranye imyaka yo birenga 5 ko turakorana atangorana nimwe hari twatanguye ari umunyeshuri dukorana ariko ubu arubatse ubwiwe arakuze urumva ni ibintu byo gushima kuba ushaka gukorana n'umuntu agahera igihe kinini mukiri kumwe kuko hari igihe bigorana ugasanga abandi byacanganye ibyo rero ndabishimira cyane ariko burya keshi umuntu ubona abantu babishika bakamuvako tuba tuvyifuza umuntu aba yabuze uko agira ari byo shoboye burya byoho umuntu mugumanye kuko please umuntu aduga mugumanye please mufise abafana bakunda baba shaka guma bakurikirana rero iyo mutandukanye nibibi biba byiza mugumanye bari byiza cyane kuko babafana muca mubagumana muri iyo mugize akantu ko kuvana hariho n'abaca bagenda nyene bivanye nuko mwagize mwacanyemwo bamwe bagakurikira uriya abandi bagagumana ngaha umva ntibiryoshe gabiryoshe umuntu mugumanye kubwo ibyo Keresi ndagushima kuba tumaze igihe nk'iki dukorana atangorana ihari tutaracanamwo ndagukeneye nta musi n'umwe ndakura no kuva wubatse urugo mbere ndibuka wigeze no kuza witanga ukaza muri sinema ahubwo unakuriwe ukaza ugakina ikindi gukaza wibarutse kuko asigaye ikibondo hajya umuzungu ngahajya rero burya bwitange wagiye uratwereka turabushima kandi nukuri turakwishimiye muri G5 rero nawe widondore kugira ngo ico naba navuze kutariko ucivugira abakunzi ba G5 nitwa Shineke n'amazina yanjye ayoboneza muri filime ndabakengurukiye abakinnyi dukinana muri G5 aba nanjye ndi mu G5 ku mutima ku mubiri hose nkaba nkengurukiye Abeli nibyo ntiyababesha ibyo yabwiye byose n'ukuri ndabakengurukiye namwe mudukurikirana mukomeza kudutera intege no kudukunda mukadushigikira merci koze tugeze kuri ubone mukobwa nawe tumaranye igihe yitwa Nene yatanguriye sinema muri G5 batanguye minguna nahandi araja donc yafashe nko mu rugo afata nko muhira arahagateka arahagaciro turi kumwe nta musi n'umwe turagirana ingorane tumaranye igihe mperutse kubona umuntu nawe yagize ikiganiro umengo avuga ko umengo nta bantu tumarana igihe nya muntu
yarantwengeje kuko narabuze novuga narabuze ubyara imwe yavuze ati abantu tumarana igihe naratwenze cyane ahantu narindi naratwenze amagwa guturika bo ariko nkuko biri tubona ngaha ukuri kurahari abantu benshi tumaranye igihe nkuko nagenda bavuga tubanye nk'umuryango nene rero yatanguriye sinema muri G5 kandi ntarava muri G5 aracara mu G5 sinzi niba nagudondaguye neza nawe wivuge uramutsa abantu kuri mu Kirundi ratu nakugora mu kigero cy'ya G5 ku mazina yanjye benshi bakamutse kumenya bivanye n'ukuntu mfite n'ubahamagara nk'uko yabivuze n'ibyo G5 niho hantu hambere natangire gukina naho hantu hambere nifuza kuzorangiriza kariyeri yanjye nk'imira ni umuryango nkunda cyane kuri je ndabafata nk'umuryango sinkibafata nk'abo duhurira mu bikorwa gusa ndabafata nk'umuryango kandi ndanabakunda cyane usibye n'ibyo amakuru mwebwe n'aba mudukurikirana mukomeze mudukurikirana turabakunda mudutera intege nk'uko babivuze kuko atamwebwe nta twebwe nta byinshi bifite n'ubu kimwe nuko tubakunda cyane tubafite no ku mutima Urakoze cyane nene yayidondoye mwamwumvise bo tugeze ku yundi musore w'idiredi yajya nawe nta byinshi numuvuga ko uretse ko icyo mwumenya n'umuhungu wanje benshi bamaze bise kumubona ntibamenya ibyo ari byo kandi mu minsi izamugiye kumubona muri sinema cyane iyo nawe atwidondore tumumenye batamuzi Ando mu G5 nange ntamwumva yaravuga tuzobandanya dukorana kubisa tuzobandanya dukorana wagwana urabona ni umusitari kabisa umusitari biramusa kuva ku kirenge kugera ku mutwe ku idereri ni umusitari no mu kanwa no mu rurimi no ku mvugo ni sitari ni wewe mugihe uzamuramubona mu masinema ya G5 mu minsi mikeya cyane mbo ngira ngere kwanza kuri uyu kumanza uyu yitwa ikamvuga amazina yiwe yose ni mawe jewe afite urumva imbere ya jewe nako yitwa Ndayikeza Eliyazari kuba mutari w'umuntu Ndayikeza Eliyazari wumvise na Kirisina byaraza yitwa Ndayikeza Eliyazari udakora muri PAF nyimba yitwa oya yitwa Ishimwe Iva yitwa Ishimwe Iva ako jewe ngo siyameda jumvise yanje nawe ntiwaruzi amazina ye ugera nzi chamamara Iva chamamara sizina man mwe mwaje chamamara sizina yitwa Ndayikeza Eliyazari niyo zina giye hama ubu Ndayikeza Eliyazari aka chamamara basi ndakunda aka chamamara rero uyu nawe ni umuntu tumaranye imyaka myinshi twavanye kure ndacabandanya bamwe bavuga yuko nta bantu bakera turi kumwe ndacabara uyu twavanye kure tumaranye imyaka iyo irenga 5 twahereye mbere my family tudugarukuza ngozi dukinana kuva kuri my family n'izindi ico gihe namukoresha twakinana avuye muri ihuriro perezida we yamumpaye Amisi ndanamushimira ko naramumusaba akamumpa atakibazo ndamushimira Amisi hama turakorana tumaze gukorana mu nyuma naje kubona muri ihuriro atariyo akiri mbonye atari kiriyo navuga ati nta kibazo ucubandanya no mu rugi wawe aha muri G5 ni muhira turabandanyana ubu no mu G5 kabisa kuva ku kirenge kugira no ngaho ku musatsi ni shapo ni nkofero ikorwa muri G5 ni ushaka kuba ari ya G5 no rero sinzi ko ndamudondaguye neza ariko nuko twavanye kure tugizanye kure turacari kumwe n'umwana mwiza tunanye imyaka kabisa ni ibintu byo gushima kandi je ko nabivuze sinifuza ko ari umuntu numwe twovana nuwo byashitse nuwo bishije tukavana mbangerageza uburyo bwose twobandanya urumva ndabikunda cyane sinkunda ko utatana n'abantu tuba dufise
icyo twamariye sinema cyangwa iyo twaje iyo twavuye nimba ari byo navuze bitari fresh bivuge turabashimiye ko mwafashe akanya kanyu mwumviriza ibintu no kubireba mubawe cyane nta kirenze ku cyo bavuze ko novuga mwumvise ndayikeza Eliyazari ntabyase ntabihakanye nabyumvise sinabivuga imbere y'abantu reka mvuge kuri ako kantu je sindigira ntinya kuvuga izina ry'iwanje right narigeze kuba ndarivuga kenshi nitwa ndayikeza Eliyazari gusa benshi banze kuri cyamamare igituma nakunda kuvuga amazina naho nta hantu worindondera ko nta worimenya kiretse muri pafe honyine no muri zone ngiye kurondera karanga muntu no muhira nitwa cyamamare ntagashaho icyo bigenda gute nuko murakoze na mama yaragibagiye bo nuko muramwumva ubu ni cyamamare tugeze ku yindi muntu ngaho Dread Kan G-Fries icyo nababwira nuko na Madrid ifise Madrid havuyemo CEO na Dani niyo nkuru na Dani nitwe tutagira Dread ariko abantu no gutereka Madrid ariko je hamwe na cameraman afise Dread afise gahunda yo gutereka umushatsi ko ya munga arandenze na cameraman afise Dread ni karonda ariko uno munsi cameraman turamwerekana ndamufatira turamufata ntabwo ntiyoza turivuga turaba G-Fries bavuye tutamwakiri ntibibaho nawe turaza kumukamera turahindura bo tugeze kuri uno mwubahwa yitwa Justin Nabil amazina nyakuri Sylvestre amazina nayo ni Justin Nabil niyo nyakuri Sylvestre Justin Nabil rero reka nawe ndamuvuge ko Justin Nabil ni umudirector mwiza ariko mwiza cyane novuga ko imyaka tumaranye mbegasha ndaba ndanavyibuze mimi yadusane hakuva kera kuri za manyanga serivande bikera igose nazanuze za injyaje ngira ngo na za my family ubwo ntaranayikina hose no muri my family twari kumwe Ngozi twaraduganye mu Rwanda kuri East African Love n'uyu twari kumwe n'amaseri menshi nyene gucyo tumaranye igihe kinini novuga naho nyene ni muri za 2018 no twatangiye gukorana n'umudirector mwiza novuga ko kuva dutangiye gukorana burya director ukuntu dukorana nabo ntitugeze tuvana afete ariko ukuntu dukorana ugasanga nk'ubu igikorwa uragihaye naka akiyobora ujya ugasanga uwo mwanya ntawe si wari karakiyobora ikindi gikorwa ugasanga uragihaye naka akiyobora kome nk'ikiraka wa undi atari we ari karakiyobora kubwiyo mpamvu usanga areze nk'amezi angahe atatu atari karayobora iserikanaka ari ubundi ari karayiyobora ariko ntimuba mwavanye muba muri kumwe haba habaye gusa ico kintu muba muri kumwe kubw'ibyo rero turi kumwe muri G-Fries ndamuvuze kuri amajambo make sinzi ko ndayavuze yose nabaraza kwivugira ibyo ntaje kuvuga ariko nkuko nogira ko mvuga abantu benshi bari nga nabantu canke oya banza widondore numve ko ntavuze bidakwiye kugira ibindi ce mbandanye nkuko yabivuze ni Justin Nabil tumaze igihe kitari gito dukorana guhera mu njyajya n'izindi nyinshi bagiye bakunda The Business Imanga East African Love n'izindi rero hari ibintu wenda hari umuntu ayoba yegeze kumva ko twatandukanye ariko sivyo ni kwa kundi umuntu ashobora kuvuga ati wewe ushobora kuba ndi kukuremera cyane reka ndabukuntu no kugabanura ibikorwa ugasanga igikorwa kimwe agereje uwundi nubwo buryo ukacusanga nanje mbiki ikindi ariko nitwize dutandukana nkuko abantu benshi bavyibajije niyo mpamvu no munsi mubona no munsi ndi hano kandi muzokomeza mumbona nuko rero nungane kuvyo yavuze nukuri ko Imana tumaranye igihe kinini kandi siniteze yuko tuzohava tuvana ngo bihere ngo ntidukorane na G-Fries oyakwera ko nanje ndi mu G-Fries ngukanire ni keza okay arakoze cyane nkuko abisigura rero tukibandanya kwakira aba G-Fries zana iyo kamera mfata kandabe ko nanje nzi gukamera pana kumfatira kamera
nababwiye ko wow nababwiye ko muri G5 ari direde ni nyinshi. Uyu rero niwe mwama mubona inyuma ya kamera, niyo twama tuvuga ari inyuma ya kamera. Amasinema yose mubona mukunda kubona amasinema yose mukunda kubona muri G5 n'uyu niwe yahingura, yitwa Pasia Pro. Wabonye aba pro wabonye? Ya. Bombokra. Yitwa Pasia Pro. Yami nyuma ya kamera nta musi n'umwe mwigira mumubona. No musi rero turiko turapresenta aba G5 nta kuntu yo casigara baguma inyuma ya kamera. Ategerezwa kuja imbere y'abantu bakamubona. Uyumva gute ugiye inyuma imbere ya kamera bwa mbere kandi ari we wamukamera abantu? Ahubwo musenga Imana YouTube niba afite copyright. Kuri sura yawe irakaze. Kwaje isura yanje ishise kuri YouTube. Yamenye nyuma ya kamera ariko nta nubwo natinya kamera uko mubibona. Sikwitinya wapa agomba ashaka ni muri gwa rukundo rwa G5 nashaka G5 niyo ifite copyright. Mubu turaza kuraba ibishoboka byose kwani bakufite copyright ariko yiraza kujako. None wewe uriko ikubwiye ko acha kubita copyright. Bisi kibazo nyabaki kwa disura zacu uzora muri Burundi nzima. This Rom so disura zacu ziba zigoye kuzibona mu Burundi. Ziragoye ni mafu ni fo. Ni sura mbi bisha. Rova yoga bigoye kuzibona kuri YouTube. Uzibaye kuri YouTube. Copyright. Uziza kuri thumbnail gusa isura yanje. Urumva nabatizoshaka uko rusura nyene uziko sanke itegereza kujako ndabakunda. Okay murakoze cyane musubize kamera yo bandanya akazi. Bo rero murumva turaje kwipresenta abantu bose twaba presence ikintu nabamenyesha kimwe hari abantu muhora mubona muri G5 bakina ariko muri kano kanye muba mutabona ngaha suko bataraba G5. Ikintu gere nuko muri G5 duherutse gusinya amasezerano n'abakinyi bagukorana. Rero ayo masezerano twasinye twagiye turagira umwe tugerana umuntu umwe tugasinya tugafata agafoto tugasubira uyundi tukererana tugafata agafoto mwenije. Ntitwari bwigere duhurira hamwe nk'aba G5 b'inkora mutima dufate basinya amasezerano muri team. Abare mubona ngaha n'abantu basinya amasezerano muri team biyemeje gukorana na team G5 kabisa. Abantu haduga hamanuka mu mbeho mu bushuhe biyemeje gukorana na G5. Kubw'ivyo abo twuba tutarasinyisha nabo tuzobasinyisha na kimwe kuko G5 n'umuryango wagutse kandi turifuza ko uguma waguka kurusha tukagira igihe tugira n'abakinyi nk'ijana basi kuko aha turi bake nabonye nka turi duze turi bake iko kwagira igihe G5 ikabifisa abantu ihemba nk'ijana. Nibyo nsenga nsaba Imana kugira ngo ibe intuze yagutse. Hama rero tumaze kubonana turi nk'abantu bose bagira amasezerano numva yuko ari byiza ko dufata agafoto turi hamwe twese dufise amasezerano yacu hanyuma tunjoyinge tuve tuvyina turyoherwe tunafungure twahoreye mu gibanza ciza kirimo akajaride akayaga keza kugira ngo turyoherwane mwene uko. Hama nga nibaza ko umuntu ayoba nta umuntu atarasinya hari umuntu atarasinya isezerano genge narasinya. Bon nkuko mubyumvise umurongozi wa G5 abivuze kinavuze ni ikintu gikomeye cyane kandi ngaha mu Burundi naba nakivuze ari mu bantu ba mbere bari gufasha muri entertainment kugira impano zamwe namwe zishike kure kandi ugaca usanga ushitse muhira nta kigo kiri mu nda uko burya ngo hararinza hakazinduka inzigo. Nukuvuga ibintu nabibonye muri G5 kuntu umuntu yakora cinema yamara gukora cinema ugaca usanga kumbure arashinzu n'umwana namuriha ishuri naho nabisanze. Bo urumva rero iyo nishimwe kumbure ejo canke igihe turose nk'abandi bameze nk'uko nguko ko bari kwagufasha abana bariya kugira aba bana
babahije n'amashuri kugira baronke icyo bakora base baze kugura n'agasabune nakajya kantu muca mubona na cyane cyane nk'abakobwa nabo mbona bakunda ibintu by'amasenema sinzi abasore oya abasore si kenshi niyo mpamvu n'abantu bakunda kumbaza ngo kubera ikingo wakira abakobwa gusa ku munsi ndashaka kwandikirwa n'abantu nka senkani bansaba sinema sanga ari abakobwa urumva ariko abahungu si cyane vraiment na kiya kintu cyo guposta abakobwa keshi yo muri kwitere mukigira kwitere nko muri shooting umukobwa ucamva mfatora mfatora ariko umuhungu bagenda mutaha rero ucu posting abo nyene wafotoye uko kimeze sawa aranciremo gake ko ntacavuze n'ikintu kizima je nagucire wigeze bona ngira ngo sorry bo iki kintu kiri no kuvuga hari ukuntu umuntu wese avuga ngo ndagerageza kukivuga uburyo ndakizi murazi byama byangwe rimwe na rimwe icyo bita kwihangira umurimo no kuvuga umuntu yicaye kwibarabara ejo akirwa yicaye kwibarabara hirya yeje uko icavamo murakiza ariko yaje nka muri sinema rimwe na rimwe usanga azanye yumvise ibindi byumviro by'abantu gasanga ejo cyangwa yeje naho rosa kandi kantu hama nshaka kududira ko ku bantu baraba filime bari mu bihugu byo hanze abo bita aba diaspora muze muraraba abantu bari ku kivi kugira ngo bashe kubashirikira apana kuraba ngo uyu n'uyu canke uyu n'uyu ndabazwa nuko abantu nkunda kubivuga usanga bari gushigikira abantu baba mama abakobwa ariko abagabo mu ntango ubu dukoresha basi kugira hasi muze muraraba bo so gusaba ariko ni ikintu cyo gukora kandi gisabwa amahera kuko nimba Abel Nduwayo afise imiryango basi nka 15 usanga kosomyemo amafaranga ugasanga ku kwezi buri muntu wese aramubwira ati boss uraraba uko bimeze urumva ko hari ikintu bari gufasha mu gihugu urumva sibye nabo hanze no ngaho indani abakwiye kuba abantu bamushigikira mu supportinga kugira ejo cyangwa igihe ejo ntacike inguvu batene bukusange ntabandanije bya bindi kandi mbona ari bizima bo jewe rero narahejeje gusinya n'umuntu wanje kuko twavanye kuri uko babivuze nasanze twishyize hamwe kumbure byogira ikindi kintu bifashije ngaya n'umuntu wakwiyumvira ko bamwikura kuko amwikuriye ko n'ubundi usanga nta birenze byiza no kwishira hamwe ko na cyane cyane mbwira n'abasiniyase byiza kwishyiza hamwe tuzoshika imbere tuzoshika kure ariko tugumye dutatana ejo canke jya yejo abafana barushaho kudushisha mu ijisho byiza dufate ingufu zacu tuzishire hamwe kandi tuzishize hamwe bizogenda fresh ndabakunda nk'ibisanzwe niyo nkuru Dani okay nuko urakoze cyane Dani nibaza haro nituza gufata ifoto y'abantu basinye baba bafite amasezerano yabo mu ntoke nibaza umuntu adafite amasezerano ni Kelsi gusa ni Kelsi ariko kutagira amasezerano ntibisiguye ko atari mu G5 ariyo mpamvu navuze ati dushobora gusigara mu bandi bantu duhuye kuko inzi akamaro kiwe nico yamariye G5 n'uburyo atuba hafi arankunda afata nk'umuvyeyi wiwe arampa impanuro nyinshi zikanshika ku mutima navuga ati wewe uri mu G5 ku mutima ari umuntu ubona nubwo atuba yasinya amasezerano bwa tuyu umuntu no mu G5 kuko ikiranga umuntu ko muri kumwe s'amasezerano gusa umutima wiwe uburyo afise umutima kuko mu byo twavuganye ni uko yambwiye ko hazogera igihe runaka akabikora bitewe n'ibintu runaka ariko aka kanya arasinya umugabo mu G5 akina muri G5 agakina n'ahandi hose ntaho yimiriwe kandi n'abandi bose barakina n'ahandi ntaho bimiriwe gusa aya masezerano icakora icafasha nuko kugira umuronke turabimenya ukamutusaba tukaganira tukamenya yagiye kugira ngo twirinda akajagari twirinda akavuyo n'ibintu biha agaciro aba bakinyi nyene bikawubahisha muri societe umukeneye uraza ukatubwira ukadushikira cyangwa nawe ukamushikira hanyuma akatubara atari umuntu yandondeye ariko arambwira ibintu nibi ariko si biza ko twobona umuntu ariko arakinira hariya atana kimwe tuzi twamurondera kwa mbere ati tuje muri shooting gaca bumva ngo hari indi shooting ndimwe ibyo si byiza rifo ko tuba tuyizi kugira ngo twe dupanga ibyacu tutishe nawe ibyiwe koroherezanya nico amasezerano adufasha kubw'ivyo rero ndabashimiye cyane kuba mwaje mukanya baradufungurira dufungure turyoherwe dutambe nyene tunjoyinge ariko tuca tuguma tuganira ibindi byo guhana ivyumviro bidakenewe ko twirwa tunabivuga no kuri kamera kuko nivyo guhanahana ivyumviro hagati yacu bitakenewe ko arundi avyumva ariko tiyo turafungura turashaka kamera ntacu hama ikindi cyo dufata ifoto
abantu basinye bafite amasezerano yabo mu ntoki nanje onjemo hagati nta kibazo harimo badufotora agafoto k'urwibutso n'abantu babona yuko turi kumwe nk'abantu bafatanye urunana bafatanye mu nda cyane nuko murakoze Imana ibayizagire cyane.